ntawm no kuv yuav tham txog txoj kev sib hlub tib neeg los nyias txiaj rhu los nyias qab nyias dev nyias npua, nyias kab nyias npauj dab tsi los nyias twb muaj nyias ib txoj kev sib hlub zoo tsam nej tib neeg na. Los hais tias ib hnub ces mus khiv qoob ho ib hmo los khiv tub khiv ntxhais no yog cov no xwb lauj. Ib hnub khwv nyiaj khwv kub ho ib hmo cov lus khwv ntxhais khwv tub no. Ob tug maum dev no tab tom khwv ntxhais khwv tub no. Zoo ua tau no zoo saib kawg nkaus li. Ntawm no yog ib txoj kev sib hlub zoo tshaj plaws ntawm peb cov tib neeg ntiaj teb. Txawm tsis hais tib neeg los nyias dev nyias qaib nyias npua nyias npauj nyias kab, txhua tsav txhua yam los nws yeej paub tas li. Tej yam kws muaj tib neeg qha los yeej tsis paub, tej yam no tsis yuav tib neeg qha los yus yeej paub kawg nkaus li na. Zoo saib tshaj plaws no. Yog nej nyiam no ces nej thiaj kuv like kiag thiab na, lwm zaug kuv tso pem zaj tshiab tshiab thiab zoo tshaj zaj no tawm ces nej thiaj li pom thiaj li paub na. Ua zoo saib kawg nkaus. Ua cas los hais tias lug dev no ces lug dev xwb es. Txiv Txaj Muas nws pom kuv lus txog ntawm no nws txav ti ti los saib kuv thiab, txiv Txaj Muas kiag li tseem hloov hloov nplaig thiab.